Among the nation wey no know eh. Okay, yeah, tell me no way, yeah. And I'm gonna tell again. Bebo dear. Hey, are you boy? I don't know my mommy and mama. Among the nation wey no know eh. Okay, yeah, tell me no way, yeah. And I'm gonna tell again. Ewi. Justice for Nora. DNA test wahala. Hey. DNA wahala. They might drink. Ọmọsẹ oyere, Odeme oyere, Dame oyere, Dame oyere, Dame oyere. I must greet you all. Uniare Bank. That's banker. That one banker. One of them. Tum, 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 tum. Na root, na root. Na root for strong bone, for rheumatism, for body pain. You understand? That be this. Na onyuma, unie, oziza. Na this here. Na water na I put. I get the way I put kakai. But this one na water I put for this one. This one water. All right, let's go there. Share this video. Wa share video na me. All right. You guys are welcome to my broadcast this beautiful evening. For those of you guys, if this is your first time of coming to this platform, please always subscribe to this platform. The Umenwe Talk Show. Yes, this is the Umenwe Talk Show. È arrivato l'inverno. For the river to live, pastor no ya work where for 11 years. Omeha no be no be na ivana gage. Pastor, gbaraga no nyaku, yare. Nothing we no go see. If not for DNA test, that man now, or ko come ha hias is not helping where you nyame ha, or no little where ever where or pass so long. Or back or way. Just like Enogi now. Ọkụkọ mene hia, hoping we onya mene. Ọma gwe si mi ọkpa uwe nia. Ọ zapulu kele, ọ gbe kweku. Ọ ye saga gwe. Na ga mi ma tanoro. Na ga mi o noro. No we ve, ni kwe ge re. Ọma ge he we kwe re nenia. Ọma ge he nia we kwe re for you to go and bring fake DNA test. E show wey yes, Omoni Owe, my brother. Omoni Owe, you are taking care of another person's daughter. When I argue, igi me gba ogo bi ọmọ. I, ogi me ma we, ama koku mo bie, a koko go wọn. Because why? Ogo na mo mo ne me ke amu go yo hu. Tiri eri omo. Owe kuzo, ka kpanoro eko, e ya umu me ya hi. Ogo me ya hi. Now, ogo when we believe you were one nya, when we na, we go one nya. Una we, mama nara. Iye nora zegu mu jem. Because of Nora. Iye nora na hega wo nyako. Ona pepe yegbe. No make that stay with Dutchland. Because at that moment, German want to deport you. German want to deport you. Whereas, you know how no work on. You know how no nyamo. No nyamo la jana go and give me DNA test or return my daughter. Momo ge o. Momo ge no nyamo. Momo ge. E no ge mwe Bobby. Mwe nora ge Bobby o. Momo ge o. Momo ge no nyamo. Momo ge. E no ge mwe nora ge Bobby o. Momo ge o. Momo ge no nyamo. Momo ge. Yare yare logo ve ye. Na gbowo yo na kwa gaga. First of all, Enogie women na to bome a meto wo kame. Ina gbo kame kuku ve de marriage. Always a disgrace. Enogie is a creativity. Always a shame. Enogie is a creativity because you are not creative. Women we no bo no way. Moto bo gbo kame kuku na marriage. Ya mu go your own because I'm a creative man. You understand? Ima oni ko ni mwe period me. Ni yo boss ile cash you we do feel boy o kan hu. That's the reason why not be mo ito e dey marriage. When agbalo kuku yo wo kan hu. 2 months later, when agbo kan agbe agbe wu na we marriage ni gba. Uma avi vo no fi boy o hu. No kulo boy o hu. Ne re na mamudia. Ne re na ton. You understand? Wa iseme bo. Ya we mu no bo. Wa ne ru me nwa do ma we. Do ma me mi. Ba ne go mi me. Iri e la je me to yo. Mu e vi yo. E te ko na mo ha be mo. O wa ni ya se na. E to ya na o wa ni na mo we, mo gbe, mo gbi me to, mo mi me to, mo ka me to. If e easy, chest down. Ewi, if e easy, chest down. Thank God we me the social media post eh. Mo gbi ya to, mo mi ya to. Because I'm a creative man. I get handwork. Oh, yeah, you can marriage wo be kuku, if e gba kuku ni. Ohun hemu ha, ma hemu go ni yo kegbe we. E romo, e kaya gbo imo kuku ni. E dress e wella. Ebi ya ya ku ya gu mo wa. E we are market. Ge ni a ge ma fi e pari egbe we. O ma fi e pari e pari egbe we. O we bi nya bi nya ko wo ye me u. E yu ya he. Yu ya degbe yu ya. Iwo ru odegbe ojuku. Afa. Momo ge Bobby. E Bobby we no momo re. Igi yo nyamu. Without being told. O ma sa me yunu ya ta. Obi e baba. O ya. O da me ho. O da me ho. Okay. Okay. 20 million. Okay. All right. Okay. Oh, we what? Okay. Enogie no kpakọn. Ẹ ọsẹ ti kpakọn a, ọbẹ bi ya kpakọn. Ẹ bẹ document na. Okay. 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 Very stupid. Monica, okay, we get there. For 8 years, we were already wala. Ah, Monica, we are. We are only another century jersey. Yeah, we are in the live video here. Okay. We are Monica. Wala. Are you going to work there? Ejebo no more. The video. Ẹ mọ wọn ni tò rí fún yàtọ̀ ẹ̀ náà gbé bọ̀. congratulation. Wa na ya ne blood test. Again, no, why not wa have here? And then I said, but then they check boy, then I mean, the picture one touch. Come on, with the boss, with Bola. I mean, no, everybody to come, go, where you go, where you compliments, without one week, one day, one day, no, we can't even that way, one more. On a one time, time over. Here they to us, and that one day no morning. Even though not the body compliment you, bro. I'm a bad idea, but so I will find that idea. Okay. Ẹ jẹ́ àgbọ̀ gbé sùn àṣàgà ìdè respect your money. All right. You don't have respect your ohun àwọn ọmọ ìjọ wà, amen. Okay. Ǹjẹ́ ìlú ẹ̀ tá máa wẹ̀? Ǹjẹ́ wọ́n tún ẹ̀ yóò yé? Not a buẹ́buẹ́rọ́, but I get buẹ́buẹ́rọ́ because ó tún ti. Ẹ social media bẹ̀rẹ̀ sí ká mẹ́kọ́ tó ọmọ àgbọ̀n rẹ̀. Okay. Ẹ ló settle with that man. That man. Okay. Ẹ ló settle with that man, jẹ́ òfin. Nigeria. Ọ̀nà ìdílé settle with the òfin. Because a man ní kí á forgive. Man no get ready. And why we learn hard way. Okay. Ẹ ló settle with that man, life will phone. Okay. Agbọ̀n wẹ̀jẹ̀ náà. Do my drink o. How old are you? Pretty, tap on your screen. How old are you? Okay, okay, no problem. How old are you? The crazy 20. This is the fear 20. Why can you get one? Why go down 20? The crazy. We hear 20, we hear 10. Why you tell me? Okay. Tap on your screen. 20 go. Don't hear me. I never think I will. No, you go there. Don't threaten. Man, nah, no go there. Bro, I can tell you. Go, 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 don't go. Man, nah. You want threaten with your grace. Am I be aware now? Eh, what? Am I, Thanks for joining. Bobby, carry on. Carry on. Unu nya uwe, Bobby, unu nya. Na unu nya wo. Bobby. Na unu nya no ke. Mo moge Bobby, Bobby Onyamo. Ya ko ke bo, uwe bo no wan ri. Bobby daughter need to go back to Bobby. Oni gba wo pe fo na. Ni bi na ro ba yugbo. E bo ni mo ya travel ni, oni no ruwe baby wo e bo. Ruwe baby. Rubbish. O challenge my level. E ma ka le o ti e bo ni Bobby, bo ni 1,500, go ya mo bo gbo. Then look money. Money go, no man, no go, bo se no man. The grace. No, why when Bobby, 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 address him. Your pioneer. Why the man wey put yourself as a look at him, go away, take money. Oh, my God, move where? You go no, no get money, then you go long pass. Three, three, no. When I'm yam, yam. Okay. We ka uja mo. O wa iwe ta we no wa so. Ebi nu we ka ma we o. Ni ana wa gbe o. O ma ye we we ka re wo ma ye ni. Ewi. Ehun na. Tap on your screen, guys. Listen. Ebi, listen. Ebi, you feel am? Agbọn ese gbona ọda wetin talk no le ni aya we si gbo igba le ni. You we kwa you very stupid. Very stupid boy. Igwe je mu we. Ayi mi pa no bi advice igbo to re ve je o ka mi me. God bless you. We advice igbo wa. God bless you. Ayi mi o ki je no pa you wa ni put. Na re before Christmas guy, make sure you dress well. Ẹ yẹ mú ẹkùtù ní àṣà kága mi. Páàkì ìgbọ̀wẹ́ ni. Páàkì yà jẹ́ correct corset. Make sure you are glitter. Before Christmas guy, if you see here well, don't let you wear it. Ẹ saga mi ò tẹ́ ní à. Ẹgbẹ́ saga ọ̀ká ò mẹ́tẹ́rì máa láìpẹ́, ó máa ní corset. Oye. Ẹ o, dress fine. Wọ́n saga mi ò tẹ́ ní à, ọlọ́pàá ni, ọlọ́pàá ní aláìpẹ́ wọ́. 56 yẹn náà. Man understand. Saga mi with dress, man understand. Ní mo di àmàwẹ̀ area. He straight is so to reach is a makeup. Now, imagine the saga. Makeup, you do okay. Before you saga me. Make sure those people are there. Imagine yourself. I want to go bolo, bolo, bolo. Illegal immigrant. Illegal immigrant. Illegal immigrant. Woman on my passport in Nigeria. Iya wa gbe no gi wa. Any problem you talk now? Any problem you talk? Iya sa ka gbe no gi wa. I greet you, come on, Miracle. Eyo pani mi ata. Ọmọ ma ewe de, uwu ma wọn ede wa. Okay. Na Germany cause this matter. Ya saga Germany, eh? Una go give me time and saga Germany. God bless you. Otare. Otare. Thank you. Oh, salam alaikum. Awa di mo fi ayo test. Oh, look. Yeah, when they get the mo fi ya di mu yo ko na. They don't know. We will no blood test. He has a. Awe ya say awe blood test. Awe di mo fi awe blood test. Bobby awe blood test. Wa bu no gbo we na o. My sister come and saga Jemmy. Because you know say na we saga Jemmy. The privilege that Jemmy have given to some of the young youth to make them lazy. Man. Ah, this man, now, you can't go saga. That one na understatement. Say, okay, now woman. No, we not saga Jemmy. Very dirty guy, just Jesus. I mean, we are saga Jemmy. When you may like, you know, why after me and you, you come in, in 1 million, we are sorry. That is good for you, pay the mail, you can't go free. Only a woman, I go, you go in a way, no man. Iye to one of for counting you go. Awa. Why you rush la do kubana? Mama, if you not correct, ba, ona ka mi mo gbogbo ni. Why you kill la do? Ano ta. Emi na me yo na. Oya si awa e fi no je na. Awa no wa. No ma ege no je. Ono ta. Otu shere na egwe nwa. Onwe onye malaga. Otu shere egwe. Ege ko se. Onzi gwe ga go ga vi ori te yo. Only okwo no any. Ọmọ ìgbọ̀n ní fún mi. Ìgbà mi á dùn àgùnbọ̀ ẹgbẹ́ àwọn ẹ̀. Bobby, finish your work. Finish your work, finish your work, Bobby. Uno, where, Bobby? Ah, Bobby, where you, sir? Ah, where, I don't know where. No. Where you send it, Bobby? Ijo. Ah, I think where you send it, Bobby. Ijo. Bobby, the conversation. Bobby, don't give me the hair, guy, man. Don't give me that again, guy, man. Get that. Bobby, where you going here? Jesus. Where you doing here? Say, again. Jesus. Olosokun. Osokpan one of Shege Nation. Onamati Sokpan one of Shege Nation. Ewi. Yari DNA test de. O momogi Bobby. Momogi no nyamu. Momogi no nyamu. Ga go kele nya Nora. Go and bring the real original DNA test of Nora. Yari DNA test of Nora. My way go with DNA test. No ya gwale DNA test ya no ya post. Una if you I post you saga ya cover up. Egbai. It is fake. What worth doing is worth doing well. If you really want to prove to the world, well, yes, Nora is your daughter, go and bring DNA tests. Now listen. Man, na DNA test now, you might feel well, it's a bad thing. Have it in mind. 5 years to come, 3 years to come, 2 years to come, a year to come, next month, next 6 months, they will still ask you of DNA test of Nora. If you think say they saga you for 1 week or 2 weeks, you go finish, they go still ask you of DNA test of Nora. Just the way they still ask Monica till now of J Boy. Just the way social, if Monica do anything bad now, they go still ask Monica. Few weeks ago, I asked Monica of DNA test again. I asked Monica of DNA test again. Few weeks ago here, I still repeat am for social media say justice for J Boy. Monica, go and bring J Boy. Momo giri gwala. You know the reason why? Monica has refused to do DNA test. He ignore. After all, the husband no ask. So if she feels, say, okay, since the husband no ask, the husband is not jealous, the husband no feels bad about it. Who is she? She lock up. She dey fail am for his house. She talk am. But she just lock up because the husband no ask am. Have it in mind, 20 years to come. Ah, yeah, go and bring DNA test of Nora. Because no matter prove now, it is automatically 0%, 0 over 0. On our DNA we, Yahweh DNA no go no post it. We can't tie. We unde DNA or mona ya. That's what you said with your mouth. So that was from there like where Uma trust ye Nora. Oko don la we ye kiri to ni bra person ya we kia nya ne. Oko wa be ya trust ye. That's adulterous woman. Oko na mu go yo hu. Ono na social media we ye kiri to ni bra price no da fi ye ya we kia nya. That is automatically adulterous woman. It's adulterous woman. So what do you have to say? Somebody asking you not to go and bring DNA test, you dey crumble. You don't first use your mouth, ask your wife DNA test. So what is the meaning of what is your saga? Should I come and play the video for you? ENRA is depressed. ENRA is, we have for you. Czech, Romania, Norway, Austria, Italy, Belgium. You forget. You forget when you did all those videos. When you use your mouth to accuse your wife of adulterous. We will analyze am for you, now we be the bad person. But you know, we be the good person. Now here we dey. Otoye, we you the way to yaro ko ye, no ko ya ge hele ga we. Now here we dey when the mouth say your wife. Now you use your mouth tell the mouth say your wife dey carry belle go road work. When our sister, Lady Esther, Lady of Song, come go settle you and the Murphy. Oh, mia, mia. Even in your presence, the Murphy confirmed it. But yes, you told me. Oh, so with all this evidence around you, surrounding you, it shows that Nora is not your biological daughter. It shows that Nora is not, she's not your biological daughter. So whatever rumors they are taking about, they are blowing around about you and Nora now, it's true. If you know it is not true, go to the lab and do a genuine and a concrete DNA test and post it. So that we can see it, then we can say, Bobby, now you've seen this DNA test. This DNA test is unique. You have to come out and do a proper apologies to Enogie. But you never come out go do DNA test. The copy and paste wey you copy last few 3 years, now you come paste. Who say you work? Who say you work? Ewa ye wa ge kwa. Ayo laugh. Ewi. For your mind, you smart. For the mind of people, you are a fool. For the eyes of the people, you are what? A fool. A fool get fool. Azoruma comes. Mama girl. be na Akure. Akure get Lagos Road o. Akure. Making noise. Ah, league, media na media na league wa. Na ọdọfun wẹ mọbọ ọmọ wẹ ye gualọ a. Then we wa gbasẹ ni ọmọ wẹ ye gualọ. Ya gele ta we e ma so ni kpọlọ ghe oghe ọ wa e problem ya. E ma ni kpọlọ ya i like oghe. Ya like oghe gbe. Mami ọtí ọdafun ẹ bọ ta. Ọwọ tọ kpọlọ go he. Ma bẹghe wẹ. In short, the guy no dey move where which men dey carry you? Which men dey carry you? I dey ask you. Mr. Faith, good evening. You are welcome. Which men dey carry you? In no way. Don't be no way. Tamame. Tamame, you need be an olobi. Any man at all, you live in this, you are in this life. Uragbona. When I walk, when I marry, then you know that this woman is married already. Una ye degbe pa una ya de kia yo woni we. O bia ni e to wa gbon. Emi o pa ero no ya e to. Uwu to mi ri ogbo bia ni. E da o de o de mu aro to. O e stroke gbe. O e moto fi ya de sugbo because uho ini o bia bi o mu igo jo. Nu ya do zanzan. O bia bi o mu igo jo. Uwe nu ya do zanzan. Eri wa si e je a. Eri wa je a. Ya wo Steve Uwo. O Steve Uwo. So, ebe ajebokpa odun wewe. Eh, baba o. Agbon, agbon. Agbon ene na wa je a. Agbon ene na je a, we dey ask. Agbon wa je, agbon o wa je na. Na life una dey, we never know whether na life una dey because I see no reason a married woman who be kpa uja aghe okwo no wi ero gbodo. Ukpa uja aghe. Eh? Wetin you come dey gain for all these things wey you dey do? Wetin you dey gain? Dem no go gain. No wa ya mo ya mi agbon ria. No wa zanzan agbon mu ria. No wa destroy life for her. Na to me well to kin ne here no be. Okay, if the man come die now, wetin you go come achieve? Man wey go comot for where you dey, he go go sleep with another woman. Him body go stand up. He go dey where you dey, body no go stand up again. Ah, na juju be that. Man go dey where you dey gidigba. Ekia we kpagbe. The man body no go stand up all the year. Ẹyin ni wa gele wa regbe ni. Ẹyin mi no regbe ni gele wa to. O gele to be ni aga e. Ẹyin mi no regbe ni to. Ẹyin mi no regbe ni o gele to kaka boy no. Any married woman wey be say you know say you don marry and you still dey go outside go dey sleep with another man for outside, come still meet your husband for house, give am the same body make e do. Come still meet your husband for house. After you go meet your husband, you go give am the same body say, "Oya, come and eat." When you know say another man dey climb you, you that woman. Osalobua, God in heaven will always be exposing you day and night. God go dey expose you day and night. God go dey expose you every day and night. God go dey expose you. Nothing will hide under the sun. Nothing hide under the sun. Eh? Yes. You say wetin? No matter how social media now take bring this one come out, na so your own go take come out. Either dem hear am from the man wey you go sleep with, or dem go hear am from people wey see you, or dem go hear am for person wey you tell, or dem go hear am from your own husband wey catch you. Na so e go ever be, unless you change. Umana, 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 umana repent. Umana repent, Wagbona. Umana repent. If you don't repent, people like you, if you don't repent, why we no iko wa wa mo ta mu why we no iko wa why we no iko wa, because I see no reason a responsible woman Woman wey call herself say irresponsible, you go comot. Uya ahewe. Then when I'm wigo, then I'm wigo you won't. Eh? You no value the man, ah. You don't value the man. Woman need a better life for that man. Woman no last. Okay, no we do to, no biani get to. No we do to, no work back komo, no work back begu mame mo, no biani get begu mame mo. Ambera gbon we na, wo gi je na na. Shame and disgrace now don enter your body. Shame and disgrace everywhere don enter only your body. Hell. Shame and disgrace enter your body. How e come be today? Who were say women at Baba, Area TJ? You think say na all family you go marry, you begin to misbehave? You think like that? All family you go marry. When you don marry finish, you come begin to misbehave. No be all family. Because iya mana ha mori ya wo get tori ya wo. O we e o yin wa to le wo na jina. E ti yin ri ya wa. Amini uri ya wa. Uri ya wa. Okay, if not the Baba wey dey smile now, all this matter we no go hear am. They say Felicia, e Felekia, oma be ya call over here, but we live video be there. E matter na ihe be fair. Because e Felicia, or e we no do, or e ki no do. Felicia, you know wetin you do. Na him make am come run, come dey call from Victor. They tell am say, no gunu eh. Gunu eh. Okay, where we are bribed from Victor, when I where we are bribed from Victor, when I do call every live video. My beg man, he push you when I look at the people that push you that day to call from Victor. Iya mu wafi problem in one wajena. Because eda atu are oti ewe nu call from Victor. Nu ati ebone. Ami ego bo kan boki or tie we. Or mumu love or tie we no call it from Victor. At the end now, but sunu be the nana. For una family A to Z, shame and disgrace or ila wa yagbe. From A to Z, A to Z, shame and disgrace or la wa yagbe. Look at Gagmuwa, you know, adulterous women in Europe, Benin women. Benin women, na be the adulterous women we know. Benin women is the adulterous women in Europe, the one we know. Benin women, adulterous women. A lot of them. A lot of them. A lot of them is adulterous. Okay, now we start from one woman like that, where we all know for this social media, where dey UK, where do marriage for about 2 months ago, even reach 2 months. Yeah, move say about 2 months or 3 months ago, e never even reach like that. That woman wey dey UK, wey say e don marry. Now they make am, if I talk, they'll say, hey, e don dey talk o. Go marry to Benin man, make you know how life be. Now they make a lot of them, they run comot. They don't want marry Benin o. A lot of them, a lot, they don't want to marry to Benin. Because they know say their eye never reach ground. They are not ready to even keep their kpekus for one man. They are not ready. Because if they are ready, if they are ready, they no go dey run. They say, I want go marry Yoruba. I want go marry Hausa. I want go marry Ishan. See them. See how their life be. See how their life be now. Ubege. The one now wey be say come marry to Benin man now, wey we know say this one na Benin man e marry, wey God don expose in nyash now for everywhere for social media don spoil. Eyari agbuwa, ori agbuwa ene fiete abe ni wia. Abe ni wia ne hwe mu, abu we no vaza. Uwe no gbele blo blo. Abu we ni gbele kia. El Salobua. Uwe ni gbele kia. Toto wey be say dey kill cassava. Toto wey dey kill ekia. Uwe ni gbele kia. Agbungwa na wogi jere jenena. E family ogi do ala jana na vele kiwa ya wulo e. E family ogi do ata na. We no ri odo yo wa. E kia da fun we na wu. Uma we bo re bo ne kia da fun we na wina. Una ri passport da fun we. Una nyaga yo bo. You bring the man passport out. Una pieces say the passport. Because Unu kpe kia no wa genye. But man no joy. You no want make the man go outside. Okay, you wey you be woman, you fit marry three, four husband, abi? You no want make the man wey be say put money for your head when you with am dey the same house. You no want make him go with another man o. Uma o, no le lo piare. Uma no le lo kuore. Ami. You no want make the man follow another woman. But you, as a woman, you are capable. You are capable of marrying four husbands, five husbands, counting for you as a married woman wey be say don sleep with you. You as a married woman, uncountable men that have slept with you. When you come catch the man now with another woman now, you are crying. It's a wickedness, my brother. This is wickedness. You fit carry your cassava, your kpekus, go give another man, make dem do vagal am every day. You come still carry am give your man for house, your man go sleep on top of your chest, join am. At the end, the man go sleep on top of your chest. Today now we dey talk, the man cassava no dey work again. Okay, the man go go outside, make e go test another woman. The thing go begin dey make ta, ta, ta. When you know say na you be the cause of say that cassava no dey work again. E kiari kiari e, they can't eat it again. E cassava obi ye. If you reach your body, oria. Oga gi so e, o mu ne koni ya ya ya. O mu ne koni ya ya ya. You una shame and disgrace, una go use cloth cover am for inside house. But una go come. Hello? I greet you. Yeah. Webo. All right. That is Ewi, my boy. When I tell him something, you have to go and do it. That is why he's my boy. He's always a boy. A boy must obey the voice of his father. Ewi, why you can call your live video? You understand? When I tell you, say we go and brush. Well, I also get your back on. I'm also your back on. My guy don go dey brush teeth. Gbẹ̀gbẹ̀ ẹ lè rọpò. Ya pa kan kí aago mẹ́gbọ̀n máa pè é wá gbọ̀n. My guy don dey brush teeth. Wà á rí wípé ọ̀rẹ́ tí fẹ́ mú, ọ̀rẹ́ tí fẹ́ mú, ọ̀rẹ́ fún mi fìsì. Now, my people, I greet you all with better style. What all right there? Yes. As you all know, this is Frank Victor, the main one of the universe, the social media king. Please share this video and call me Wagino Tagata Yui, the adulterous woman part 1 and 2 of social media. You understand? Wati Wagino Tagata. I mean, let us sit down and listen to Wagino Tagata family, husband family. I'm understanding now. Yes. Wati Egume. You understand? Wati Egume. Wagino Tagata Yui. My money in there. I never give up that one. I don't see now. Wado down here. Wagino Tagata, Tota. Come on, tell me. Hey, wa to wa mu so mi wa, la mo da wa mi. Ni ka de hu wa mi. Usoro gwa o da si. O gbe mi no gi no ko ne ra ko ko no gi bie ne. Wa ga bie wa lu ke. Yo don. Ko mo. Yo don. Ko mo wa. Yo don. Ko ni ya mu na mi so no gi bi o ko. Soro ko ne gi bie. Usoro gwa ni bi wa. Ne ya di bi agenu ke ma yi fo awe, no e ma yi fo awe. Igbe agenu yo wa we bi agenu e we ye mu ku ya Sudan. Ne ya di bi agenu na we yi ru. Okay. Igbo ko yo ni, Osanobua ne ke na baba. Ise o. Osanobua ne ke ku yo ke ku wa mo. Ise o. Osanobua u dazi enika. Omo no yoku, omo no yoku. Ne yo ku yo ke ku wa mo. Ise o. Nda we, o ku no ni ke yi wa be mo yi wa. Any woman of the world, okay? Any wa, o be, and then one day, you know, you want to wa. Awo yen wa. O su wu wo de wo wa. Awo yen wa. Any wa be, o se na any wa. Yes. Taba taba se lo ku se mo. Who that way? Ni ku ma so mu ja ile te o bo ni ya bi a kun to no pe mi no. That's the truth. Ni a ye na, ni a yi pi ma, ni to no pe mi e. Iye ni ma ki ni je lo ya wa ma ye na sa ba wo. Ege ni de ni to sa ni ko na. Eri fi agun. O pe agun yo pe mo ni. Eri fi agun. Eri fi agun agun. E yo ko de ni bi la lo bo ni lo bo ni. Iko mu da yan bi ni lo ku. Iyan ni ko ati ko ni yan. Iyan ni bo ko ni yan France na. O na pe ni ko ni sa ba ko ni. Wa ye wa do. Ebi ni wa ga e. Wa gino tagata. Efe mo kiki wa ya ni wa gino tagata. E mo ma nta ina. Exactly. E family. Ina una. Ina una, e gbe na una ni mo se. E gbe no ni bi. E gbe no we we. Ne fe mo kiki ya yo ga gbe ya mo wa bright. Ina ni gbe we e ma to gbe na, gbe na, gbe na. Olaja. Ina na wona ki ma. No re na ma ni de. Exactly. Are we ma ge ma muta ne. Exactly. E we gbe ma pay we bride price. O wa ma pay. Ahai ti o wona lo lare we le nya mo ma ge. Lo fa ni wa. Wa ti Monica to da to da we ho Monica. Ne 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 e gbodo. To da we ho. Ne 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 ti o do. Adulterous women. Come and sit down. The secretary of adulterous women. E wa ni na ta ta. I will remind you of this video every year. Ona kpa. Ina ya ho nya we. Egbe na ya ho do. Eti onuku. Iyan owa te emi no sunu. Ekini edo na me ni ta la video no. O ma ere eyi ku e kale. E mo na lo na mo odo wa ke we. Ona ya post picture. Owo ni. Bibi e ona mo la ti. Ona mo picture ni la ti. Yen o ni yen ti te ni. E. Wa gina tarata no adele. E kinudu. E na ni. Now, the family now get angry. Let everything fall out. Vele kwa. Vele kwa kwa. Oh, vele kwa kwa. Wa gina tarata vele ya. That fit vex. You wanna work in a live video, you want to become a presenter, you want to start saga, be very, very smart. Exactly. Because man, you way, we don't know the story. You understand me now? Kame Monica, Monica, Kaboma, we see. Because the matter now, we matter now, omo boy concern money, money presenters. Even when the matter now concern egbe. Oh, you can. No man, omo do, matter now concern us. After not you fire, because I speak it and I direct it to traditional way. Exactly. But since when do they bring man say, bring women go to a live video? Wetin you think? Because you go can go, you hear the name, you know, you have 180 one. Woman ask you, say, you get better kill it. Kala come, man. You understand? So, I go hear one of the view over, and very. What? You understand? They better not zua. Do when I'm bright, bright, you know, wetin we believe money carrier. Exactly. You understand? So that's why the family are not happy. And they said, we want to come and speak to the general public so that all of us will go know the story, we will hear the story. Abi no be so? No be this one say, na from Victor talk am, na Precious Mary talk am, na this one, Felicia talk am, na this one talk am, and the family wan talk. Okay. Obi understand me now? So, èmi ló wà láyé. Continue. Ọkùnrin ló kú. Ẹgbẹ́ ọtí náà jù nípẹ̀. So, nah, nah, huh? Monica, the most worstest adulterous woman of 2021 was Wagina Tagata Yuhi. Uri yek fun. Ni family da fun la da fun live video. Testify. Hello. Watogbe. Hello. Watogbe, bro. See live video now. Wato, speaker now. This is Christopher. Wato, madam yo. Okay. Owe ni yo Christopher, Christopher. No we na una no selu. Na ko ya he ye, Iselogbe one of Sheshege nation. Yo gun. Monica Atuari. Ya you dame honia. This was one of the biggest, the most powerful adulterous woman in 2021. The men who social media with proof and evidence. This is the elder brother of Bright Enauna, the husband of Wagero Tagata Yui. No lad, they go on social media where otinye ka mi yen seri lo wo yin ge, iye yi moto bo yin yupo. Ya gba shawo. Le ba se ba, e ki yen ni wina le ni ma mi nu we, uku ni yen de ni yare. I posted the medicine. Nu we ne Monica Kpobona defend the social media. How stupid and useless you are. You think Edo men are happy with you? Edo men no go with you. Tia ho ho, Monica. Edo men no Kpobona nu we. Atuari no Edo polo. They are useless men, which their wife is also adulterous men. No work ni agebo wodo ni eti gun. They are the ones still in bondage with your stupidity and your lies. Ime mue la dia. This story will still go further. Ihe akpe iwe ho. Ya seke no kagbe na gun. O kagbe na tie, o na tie efe won keke. Ige wa gero tata. No do ve iwe wa. Wa gero tata ran to UK. Even though my dey okay. Inside that same UK, no ye. You back her up and you come on social media to be defending her stupidity and adulterous lifestyle. How dare you? Monica, if you are not stupid, no carry social media na system. Unu gba family that for where the adulterous working. I dey ask you question. Unu gba a family that fun where la dia de Monica Atuari o ye do polo. Ni ye do have social media do have ye do we o ti o ti yan o ko no ti yan ye na Atuari go ge. How many times? You know what? Urukpo gwa wa iwo wa. No ge vele kwa e media. Wa cover up defender. Taribo West. Gbese. Off we gbe. Down here, down here, down here. Down here the family of Nauna when they are talking now. About the wife ni ya marry. Ovie, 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 Erodurubi ni ya ri. Okwo ni ya ri obero rubi. We no ojo ke ya gbe amo he. Listen. Wo? Owe no sinye Bright. A owe gino tagata. Oviera ovi ye. No sinye oviera ovi ye directly. He's the one talking now. Yogwana. Mores criminal. Emi na uwe 90 big no date. It was done 2021. Or 2022, rather. 2022. Look at it here. Get here. 2 years ago. You see it here. 2 years ago. 2022. Our video now. Just 2 years ago. Our video now. You can see the year there. John Iselogbe, what's up? Share this video. Wata Monica Wata. Okay. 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 Oh. Gagaba. Okay. Yes. Yeah, give it loud. Now here I want to mention Eddie Murphy name. Because Eddie Murphy matter na castle boy. Okay, adulterous issue of Wagino Tagata. Eddie Murphy cover up. He cover up because the sister was the Yagbe, was the Iyowa of Eddie Murphy after departures of Susie Susie. Hey, salam alaikum. Oh, Frank Victor. Frank Victor. Because Susie Susie was the Iyowa of Eddie Murphy. Before the arrival, before Eddie Murphy went to palace and drink water, Eddie Murphy ya nwa mene le go. Esu susu na gbata to le. Ona we yen won ya mo gbe wa. Ona we I cannot be a part and parcel of Orioba conglomerate. Father Lord, I cannot be a member, a part, a parcel of Orioba conglomerate. Let me move. Let me run. Immediately, Orioba become Orioba. And Murphy become Orioba. Susie, Susie, have to cower, have to start running. She ran, she ran, she ran to Monica. Wahala. Oh, the next thing I could say, Princess Babette become the Iyowa of Orioba. Wallahi, salam alaikum. Listen, because of that, Eddie Murphy cover up of the adulterous issue of Wagino Tayui. Tayui. Ya yi wa dan ho. Owe fe ke mo vision area. Haka mo ke fe ma ge. Wa dan ho ka le no fe ya ge. O tene na tu wa ri o ye do polo. Ka bo to tan down here video na. Do na me when I go video now, continue to play this video and have many of these videos not concerning Efe Mokeke. The confession and when Efe ya record that for him go me. I will play everything gradually, gradually. You understand? Since we were Monica, we feel where Efe Mokeke free in the adulterous issue, I will invite you back to the atrocity of Efe Mokeke. You understand? Oh, wa me yo, wa me yo. Oh, wa me ye, wo yi ke be gwa lo me o. Oh, wa me ye, me ye. Oh, wa me ye o. Oh, wa me tota yi. Wa do me me. I'm no more troublemaker. Ena. Eme yari raye. That's my name. Trouble. Wahala. I want trouble. I don't want peace. My name is Ropa. Listen and listen good. Listen. Efe, Otiemu we mo be we moto after three children. Hello, is somebody hearing what I'm saying? Right, please write adulterous woman. If you are hearing me, say adulterous woman. You are not hearing me. You are not watching me. If you are hearing me, help me to type adulterous woman part 1 and 2. If you are watching this broadcast, and if you are enjoying this topic, help me to type adulterous woman part 1 and 2. Efe Mokeke, wa gino tagata you. Why are you fornicating? Why are you committing adulterous? Wa go gbele kere you here. When your husband gbola, you get gbene. Now you are not using another person gbola to sustain yourself. Adulterous woman part 1 and 2. Listen, let's continue. Madam, you talk better. Madam, you. Please type adulterous woman. Or one more 2 weeks. 2 weeks. 2 weeks. 2 weeks. If you not back, you not back, you go again. Ya sale ya. Oh, see my baba. Oh, ya sale. 2 weeks. Please, somebody type adulterous woman. Help me to type. You hear am? Efe vọ kiki ahian mu kpia la wa. Oyo gba le gbe kpe Bright yo wa re. A passport of Bright Agion. Kiyen ke mu vie. O hian mu kpia be la wa ndo we. Ndo la la kpe ko. Oye police kpe Bright yo wa re. The UK. Atuari, how you see this matter? O ma gun akan na gbegwe, wa do akpo body fe. As useless as you are, Monica, you saw this issue, you cover up. O ma gun akan, up till now, you never talk about Efe Mokiki. But you will come out of media because of the Omokuze ya gane ale puppies we. You will come out of media, udu atogere. Udu atogere. Even you go ya bribe we. They are adulterous women, you cover up on them. Una gbegwe yan. Una cover up on yan. Ogi soge Precious Meg, una ran gbigidi. Monica ma nyi fun e. What's up the Precious Meg? Una do amie, eri amwe governor, eri amwe politician, eri politician amwe governor, eri amwe yaga, eri amwe politician. Ona wa yebedi, iyagidi. Una nyi wo ne mo do. O wo ne mo do, na ma mo yo hu no bi single mother. No more politician fi bedi. Jigidi. Una do you, una do nya no ya ta ila video. No wa kpo bole lu no ro wo do no we ki abe nya. Oda fun e. We na gbegwe ne. We na go go wa. Uda no wa he Monica. Uda no zu wa he. Uda ni ba pa gole bi gole we social media. Uda ni ba bo mu na be ni you are he. The social media. Uda yo. Me mu fu da gbe nu agi mo gwe gona. Uda ni shame and disgrace la we gbe. You are clapping for Wagino Takata. The family of Wagino Takata is the one confessing now on how Wagino Takata was committing adultery on top of their own brother house. You heard these stories, you heard this, you watched this video, but you kept mute, you and your puppies. A puppies you ma fie video na yo. Or a puppies we no who are no constant, constant. You didn't cut this video to post on our page. Now we are mumu constant, constant. Ama mi video no fia mu ye page oge. Nu ya analyze the platform we. Ekene na tell we no ma. Oni ya fia mu ye page oge. Ekene na tell we no ma. Ekene na gbina ne mo ye we. O ya post ye page oge. Ekene na tell ma tama. An idiot no le we here. He will not cut it. Efia. Those are biased bloggers. Ne gbogbo we bu. Ni ruwe bi bi ni ma bo, ma gole bi gole liya. When I favor love you, no soon we ne buru wa. Enogie is priceless. Let me, because of God, because of the good heart I have, let me give you sound warning. A video ni ya mo kan gbe, ni ya gba okuku nu gbe ye page we. I give you 15 minutes. O ma na drop e. E page we ni ya gbe. Nu e ka ge ima tama we. You understand? Ima ka we. But I'm not giving you 15 minutes. O ma na delete video ni ye page we re. You understand? Because we smart, but we smart. As a video me already front that video. A video, if you spend 15 minutes for your platform, again, after I drop this live video, I go drop that your page. And not be joke. I go fit do one. I no dey play. I no dey cap. You understand? I no dey talk what I no go fit do. That video wey you put for your page, so page no go, no give. Enogie Nomunigo TV. I give you 15 minutes, go drop that video, move your page, or else I will block your page. Advert like page ni mota. A joke. When you come on, no, because of Sunu, no got feel where we do this one. You understand? I greet you all for Egbe. So, let's continue. Don't be like that. This is how I will block you. People, I will block you. I want me to sit down and listen to atrocity of Monica. Wasu. Monica. Okay. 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 Share this video. Okay. Awayan, awayan. Hey, Baba with this man. Ẹ o, mo ní kí n má gbọ́n yọ. Mo ní kí n má gbọ́n yọ. Mọ́tò put. Ìbáyà ló gbẹ báyìí, má gbọ́n yín mọ́tò náà. Ìbáyà lórí lórí mọ́tò náà má gbọ́n yín. You know. Ọwẹ Wesley Hotel ni kí Nigeria. Ọwẹ a married woman in Nigeria, Wesley Hotel ni kí. Who dey zuzu? Want to belong? Who dey zuzu? Wesley Hotel. A Wesley, a soundtrack bed no Wesley Hotel. E wa gino takata on ya. Room 1, I say room 20 no Wesley Hotel. Wa gino takata no the soundtrack. You know the rate of the AC, the velocity of the AC. You know the way they blow where, the way no they blow where. He can do wa gino takata. Ha take boko, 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 block, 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 boko, boko, block, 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 boko, boko. Akpokpo. Akpowele. Akpowewewe. What's up? I think it was 3 years, about 4 years ago. That means, for my pastor, that's it. My people, I greet you now better style. You dey listen to this voice record. See the voice record wey Eddie Murphy with Bright, which is Wagino Takata husband, they talk many years ago. He say she instigate am. Where Eddie Murphy for tell Bright, say, "Bright, carry your wife, go use am take swear for your village, for your community, which is your family. Because your wife na adulterous woman, your wife dey sleep around with around the matrimonial home. After I don bribe a pal, the Murphy, where they collect, where they collect, no, where they like, one of the advice the man. After all, my kind, head me up. You understand? When we not go back to the door, you know. You understand now? It's okay. Only place in my best now. We are 35. 35.15 in my best. Inside 158. Man, sound. All those Monica puppies now cry tire, that's me. Yes, now. I don't get friend, I don't get enemy for this social media. Who do anyhow collect? Who fit say one come collect glory for where God, where never give you glory? I will disgrace you, I will mess you up. That's me for you. Carry anybody. If you born you go, make you come for Italy, come to the terminal. If you mad enough, come down, buy your tickets, come down for, come Italy. I dey Italy, I dey Roma. I no dey hide where I dey. You dey Gbele, or not for Gbele, baby. I dey Roma. Come meet me for Roma. So you really bam enough. Wa gbe o, wa bo pangole bingole lewe. Adulterous woman ekwe mu. Wa gbe no o UK. Igbe agia. Inu ma gi ye di owodo ya, ma gi mo di owodo ya. Inheritage adulterous. Inheritage adulterous. Agun unu aka. A o zon wa o zon. Uwe ne wewe. Uwe ne go, uwe ne ti stay for 1 month, ma we kill. Nonsensical buhaha. If I ye gwe get ye fee. Well, show me your friend, I will tell you who you are. Whosoever you follow, the time where you fall on, they are going. Adulterous will go with adulterous. Monica ya agbo adulterous. Well, ile here is saga. Ba ni ba ko ni ba kai. Okpa ogbo. Wahala. Now you guys now listen to the family of Enauna. Egbe Enauna Gwana. 2 years ago. Hear the voice record of Enauna family. I, that's when I do my drink. Abumo go away o. Voice record plenty o, no be here o. Voice record Sarah. Oge we no me, why we no me, they say we. Iyan we ya gbe, oge ye we ya gbe, ogo ti o. Hey. Wait, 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 Frank, wait, wait, Frank, Omozo, come, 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 come. Omozo show. Omozo show. This one call me Efe, the adulterous woman in UK. Frank, you know, Frank is a useless person, you know. He do. Iye hu dem na. Ayo me hu dem for this place. Hey, Frank, wait up. Asokene ye from Victor Noga. Iyaro ya yore. Umenwa no mo, umenwa me no see me. Umenwa me no enegbe, no enegbe, no eno. Aya yo boyo, umenwa ni siga. Oyewe. Asokene baba, ezerire o. Asokene wa o, ezerire o. Asokene. Eh? Don't trust me, man. Ma, umenwa noga. Ya gbako, eh? The boy, that's dirty, no? Hey, God. Where this my clothes, sef? Okay, if you more Nigerian, but I still get the black. I still get the black of this shirt. Take the good, take the, take the good. Eh? Hey, yo, but, yo. Na me go. Rikpe, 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 rikpe. Who be this one? Favor Mugu. Courageous. Get out. Get out of my platform. Get out. AKA the adulterous woman in UK. Ula pata mayi, mami we ya ula UK. Bakbaru la we ya twa yo. Nuda ga so ke na. Ere se ma ile gbe. E ya ri o boyo mo baza. Muzisi la promise land. Uso ke na. E ya te ma ile gbe. Gbe mere, my brother. E ya ri boya bol ya gboa. Awa shi wele wele. Wa geno tagata yu he oviero nurubi. No yo ga gboda fun wa. Victor. Very useless somebody. This guy is a very useless somebody. All right, my people, I greet you all with better stuff. All right, I'm going to leave you guys now. I will see you guys later. Don't play. Woman, understand, you know. Alpha, hey, yo, boy, yo. Either if you going, because it go be all round. Because, oh, but to what way, no be joke, oh. See, look me, we're not clear roads. I go to go sack down for this December. I don't send anybody. Me, I don't send Uche. Mota, and go go enter New Year, and New Year go worse pass. 2025 now, year of everywhere go bloody. E go bloody. E go bloody. Oh. Let me talk am. You see, I can't respect now before I can't form activity. I go, I go, I go, go, go like, and go, go, that's why I'm your going right, right away. Mota. Go and like ni one one me now. That way they go dey. Enu zo ya ko go down. Baba ola wa he woto woto. Nonsensical buha. Why you sung for national peace today? Nonsense. I want to respect I sama gwiku na. When wa gef, when we wa we are lele. When we wa we are lele ke gbo wa di. Ke family wa di. Don't wa uwo ga na biewe. Uwo ga ana biewe. I'm gonna form what you don't know. No even fear. You owe me more. They call the mention my name for social media. More. You call it woto woto. Nah. Just dey play. Dey play. I will leave you guys now. I will see you guys later. Yes, throughout. This morning, I never fall out. One fall out. I dey work. See my ass. I dey arrange everywhere. I don tire. The work still continue tomorrow. All these bags, all these bags now, I never complete all this one, never arrange all this one. Many luggages dey come. You understand? I need to pimp this house to my taste. Woman, understand now? My studio, that one just the one. I open studio. I already do the studio chair already. I need to mount the studio. Oh, if I don't mount the studio, I can't pimp am. Like I go display the disco lights today. The disco lights going to be my front thing, my outside. I never do anything. All these babe wey dey come my house, they know where they come now. They know say na clean, clean guy my house they come.